Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík Ogest 2023, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Aung San Suu Kyi re de ziyól tiyól maf goríyore birbijja gorí diyé en hoór. Fuaye hoódde, Kim Harris hoódde te, military kéladde, tar mare loi military kéladde bóle. Toi military re arekka gorí ore saf dile gom óibo. Writer television ore hoódde, Aung San Suu Kyi r fuaye. Íte 45 bosór óiye. Beci óiye falla ar bolke. Toi ítar mare loiyore military ye kéladde. Military re arekka saf dile gom óibo. Duniyar mazé insaniyotor ham goródde ítara. Writer television ore hoódde. Gór ekkanor mazé lari aijjé hoódde, yían óine noó hoói no fari. Toi 33 bosóror mazé ziyólot gúc hánat beci, zeçé gúc háiye dé gúc hát ziyól beci. Ehón duniyait zedún zagar mazé asé, beggún gúc hár mazé ena manúic ziyólot zargói dé beci issá, gúc hát, háram hár mazé. 33 bosóror mazé yá 18 bosór loi aiccé en hoór. Ziyól 18 bosórot aiccé, inte kessú maf gorí diba lage, bura hísabe, decór murubbi hísabe, héne tene kula hali 18 bosóror mazé foóñiccé. Inte fúniyore fuaye hoódde añár mare loi military kéladde, no kélaibo no uçá. Tor maye guñça koum tiyar loi kélar. Kéyal gorá no foribó ni? Ítar maye guñça koum tiyar loi kélar. Te ítar mare loi no kélaibo no military ye? Baki uikká hoóñtte zaitto rabo hoót. Cainar mazé faní uçíyore bekkún dhuippé. Korib diyan cóor. Beci nuksan óiye, furari, turari, furari mani óilde ziín nuksankari asé, hítarare nuksan. Ekkuare zor endilla óiye dé, 40 gónta, 50 gónta zor diye bóle, zor híinor zoriya de, cóoror uore kessú tíyaiya nái. Gari gura, gór bari, rasta hañsar gín, ekka nala hañsar gín, endilla kessú beggín señsaiyóre ekkuare doriyat félai diye. Nuksan de beci óiye dé, beci óiye dé, beci óiye dé. Toi héndilla. Híin óiye dé 31 tarík Julait. No? 31 tarík Julait, maincé hóbor faiyé dé hoóñtte? Dóro, 2 taríkka. 31 taríkkar din giyói, 1 taríkor din giyói, 2 taríkot aiyóre maincé hóbor fadde. Kiyá? Héçe sub maraiyóre beci issá. Tui ki eto salu óiyos, baárer decót hóbor dór, en hoiyóre ítare saluttú bon goríyore. Etolla. Héndilla sóoli faron sa. Héndilla sóoli faijjó dóile gun yían beci hazot góle. Yá óre ham cúru no óite eçé hotá cúru ói zagói. Óibo né? Toi baki kucíc goró. Moijjé héçe ki 720 zon no hozon en hoó, tuai no fadde beci, ín antas gorédde 720 zon hoiyére. Bec moijjé manúic. Kiyá? Guñça guñça gór dhufi giyói. Gari ta cillí te górot guli no fare. Ó gari arai faribó, lari faribó, héndilla kessú táijje. Faní uore zettó zor beci óiye, faní asimir mazé aiyóre garire sibi dóijje, gari yían uddóle señsai, uldhai fuldhai ere manúic héndilla ma beci moijjé. Toi 2 miliyonor uore manúic besára en hoódde, uranot forer Cinamma manúic héçe 2 miliyon óibo né, aró beci no óibo né. Baki yó antas goríyore héçe zettór ham ó hettór no dahá. Ei antasor uore manúice, 2 miliyonor uore manúic besára. Toi gari gura zedún báiyoré giyói dé, dase garir uore zedún manúic accíl dé, hando karkánar mazé, ar góre duare zedún accíl dé manúic híin híinor nuksan dekíle manúic beci moijjé. Aijjó bana 720 zon en hoódde. 20 zon, 30 zon, illa ki 30 zon hoór, ki 20 zon hoór en hoitó sádde. Toi yar bade só, añárar Leda kemor mazé, Leda kem hoódde, Mosóitor bútore guli goríyore duizon manúic, ezzon bura manúic uggúa mosóitor mazé nomás foróttot moijjé né baiccé, fóti fóti mori giyé. Ene, ibá fóti fóti mori giyé. Te Abdur Rohim Fazal Ahmod hoódde ibá eri fóti fóti mori giyé Rohingya, Allah jannat nosib gorouk bas. Honikiyór baf moille honikiyóttu bordac no óiye. Te yar baade zaiyóre, areggúa dase duizon baijja mari félaiye dé ere. Ezzonor halotte ehón mori giyói, girós sára. Ezzon baijja maijjé dé, ar ezzon ziyata asé. Ezzonor halot ehón mori giyói, ar ezzon híba dase bútore kiccú nái. Baáttu lore sore dé, hoddin baade moribo endilla ar ibá beci, ubáttu ar ibá musibotor mazé báñsura. Mahabul Alom Mina sábe hoó, toré kermos hone goribo, tottú kiyé no táile. Beçiyó sára bóle. Social media zobanar mazé beçiyó fóti táibo no, in no táke. Beci bála maincór ziyan ówa foré. Maa baf tokwa wala ówa foré. Ar sóiyi salamot dua durud foijjé dé héndilla ówa foré. Allah Rosuloré kiyal goijjé dé héndilla ówa foré, hoói no fari. Warna te yá uggúa ite ziyolor mazé, ite giya de asé, lackánar mazé asé, ite dattahánar mazé asé. Bangalor rajniti, zedún Islamik dec asé, ín bekkúnor rajnitir mazé holol. Naijeriar mazé furannuare félai di noiyabare tule duniyai hesab de, óde furannuare abbar de enkor. Héndilla oinno oinno zedún musolman beci issá dec asé, beci issár mazé pawar, ŋau gathá beci issá. Bangalor rajnitir mazé Bangladecor BNPr ziba ehón fua neta asé, fua netare 9 bosór. Ubare de asé, ítar beçire de asé 3 bosór. Ar ítar mata asé de asé, ziyolor mazé gúckurur mazé ín. Te ín óilde beci holol ciz. Rohingyar uore, musolmanor uore háilla gano, musolman toba óibo de héng gorí uore. Ageyó musolmanor zedún raj ókkol asé, hín beggún toba óiye de yó eng gorí uore ódode. E halot óiyore. Toi baki Allah e beggúnore sómolibálla toufik douk. Nizor kulot aiyó, nizor kulor mazé endilla raitta duizon, beinna ekzon, razinna ekzon, tinzon, fañszon, hátzon zodi manúic maredde óile tuáñra dec loiba keéngorí? Bafo, dec loiba keéngorí? Beçiyaindor zoriya, fuaindor zoriya dec óibo né? Abbar endilla social media zobanar mazé de asé ki nam hoó, sóiyi salamote óurottú thiañ no loi biya gorí, de asé gúc no hái, WY no besi, de asé misá hotá no hoi, leçe feçe no gorí, héinla gorí óre imandari fuain biyaibar ar chance asé né? Ar chance asé né? Ar endilla nái de óile, toi tuñí de asé abbar fuain biyaiyóre abbar hodún uçíbo de híine zaiyóre dec azad goríbar surot asé né? Ín bekkúnore bafi asé de manúic híinore banaibálla kucíc goró na, sómolo na. Bangladecor rajnitir thaim ehón. Mane rajnitir thaim. Ze zare ziyántu fare, zetókkon zendilat mazé fare, héndilla mariyóre lotkai dibo de, héndilla mousum ibá. Mane, te hé mousumor mazé tuáñra baáre nela gola no goijjó, hoitó saidde, tuáñra baáre nela gola no goijjó. Adá fot hái górot táko, kemot táko. Kiyé bol kélaito zor, héçe dara foror salan di féler. Kiyé lamoni sorot zor, héçe uçíto zaiyóre moror kissú, ziyólot zor goi kissú. Ar kiyé de asé, zar mone ze mone héng gore, itar guale uite dor goi, itar guale ite dor goi. Héng ken soro goi tuáñrattí. Etolla kucíc goró, nizoré nize kontrol goríbolla, zar zar femilir mazé asé de fuain sain, gura gara gínoré goró, doóñr gín rai no fariba, doóñr gín tuáñra borbad di félaiyó. Aijjó thaim asé. Aijjó Ruáingar átor mazé asé kem. Ruáinga koumor átot asé. Ze honó ottót mazé onora hamin, onora age loi zaibar surot óibo. Allaye toufik douk. Kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.